Pamiarsa, malarapan makudang-kudang parikrama sane kamargiang antuk nglestariang budaya Bali ritatkala ngarepin panglimbak jaman sakadi mangkin, mangda sida ngwetuang SDM Bali sane sujati. Paindikan punika kacihnayang ring parikrama para sisia miwah guru ajeg Bali ring pasraman Dalem Ketut, Lumajang, Tabanan. Ring rahina kaping kalih, parikrama Sisia Ajeg Bali, SAB, miwah Guru Ajeg Bali, GAB, sane magenah ring pasraman Dalem Ketut, Lumajang, Tabanan, Rektor Universitas Mahasaraswati, Unmas, I Made Sukamerta pinaka narawakia maosang, ring era jaman sakadi mangkin, kawagedan ngangge basa asing majeng para yowana Bali mangda katincapang, mangda sida ngruruh selah pakaryan. Napi malih Bali pinaka genah tetujon wisata mancanegara. Jadi yang pertama tadi pada hasil diskusi ini adalah pertama, ke depan itu pertama kita harus tetap pertahankan pariwisata budaya itu dengan jalan untuk meningkatkan SDM. Kemudian SDM ke depan itu jangan lupa diisi dengan kemampuan bahasa asing. Karena mau tidak mau, ke depan itu bahasa asing, khususnya bahasa Inggris, sangat diperlukan, terutama dalam merebut peluang kerja. Kemudian kita harus mendidik sejak dini generasi muda supaya mulai disiplin. Disiplin itulah yang menjadi masalah bagi kita. Kalau kita sudah disiplin, mempunyai mereka karakter disiplin, mereka itu akan sukses di segala bidang. Kemudian masalah kejujuran, itu adalah menjadi hal yang utama bagi generasi muda itu. Ritatkala ngruruh selah punika, pawasana budaya saking dura Bali, mangda kaselehin becik kaaptiang tan sida mawasana kaon majeng adat saha budaya Bali. Manutin geguet budaya Bali, panglimbakang sida kamargiang, tetujonnyane wantah antuk ngarepin panglimbak jaman. Para yowana Bali mangda uning indik budaya sane patut kalestariang, saha budaya sane patut katilarin. Mereka harus memaknai hidup ini, mempunyai rasa bangga untuk hidup di negara Indonesia, khususnya di Bali. Karena apa? Karena kita mempunyai budaya Nusantara, budaya Bali yang betul-betul menjadi ikon kita Bali, sehingga pariwisata di Bali itu terkenal dengan pariwisata budaya. Oleh karena itulah, kita harus tetap pertahankan, satu pihak kita pertahankan, satu pihak kita harus mengadopsi juga budaya asing yang mendukung itu. Jangan kita alergi dengan budaya asing. Ada yang baik-baik itu harus kita adopsi. Masalah disiplin itu yang harus kita pupuk ke depan dalam rangka untuk bagaimana kita mengajegkan Bali. Ajeg Bali di era milenial, ya, Pak, ya? Milenial, ya. Tiosan ring daging pabligbagan indik basa miwah kasusastraan, pasraman Sisya Ajeg Bali miwah Guru Ajeg Bali taler kadagingin makudang parikrama, minakadi meditasi kesehatan, yoga, puasa, miwah mona brata. Ring pangutap acara, para sisya miwah guru ajeg Bali taler nyarengin antuk ngaryanin karya tulis sane maunteng ajeg Bali. Indra Wijaya, Bali TV.